Mung Elizabeth Jamatia, bo rwngswrwng tongmani hinkhe Ompi one semester o rwngswrwngwi tongo, bini kamini bumung hinkhe Tentwi. Bo miya sarikni jorao kaisa bara nogo Omorpuro bara nogo kotok sorowi thwikha. Hinkhe bono bo bahai khe kotok sorowi thwikha. Bo kotok sorowi de thwikha na bui bai de bwtharjagwi thwikha, tabuk phano kaham khe information maya kho. Bini mung hinkhe Elizabeth Jamatia. Belai uanama singcha mangpili, uram uram no omo haino nukjago chini Tripura hasteo, bwrwi rok belai amo hai khe mung bwtharjago hostel hindi, bara nok hindi, amo hai khe mung uram uram chini mangpili o ro kasawi phaio, norok nugwi no manna, amo hai khe mung thwilaio. Abo hai khe mang college ni student tei school ni student rokni life nosto wngbaio. Hwnkhe tabuk sabo bwtharkha, sabo bwtharya, tabuk phano sawi maya kho. Jephuru information mano, aphuru nokno information rinai, nai tongdi chini mangpili ni bisingtwi. Jotono no.